Garia, aini gram Takmasora, Sorochandra Para, aini chisung bai ang tongo, aini mma maha tongo, aini mma ang no step o aini chisung tei bera khuna thaha. Ang aini chisung no palogye, toriye, lauriye, ang no kaiwi ha Dagaisora, Najirai Para o, nini daphani sala Bikas Reang, aini kwrani mung khe Kornojoi Reang, aini kwrwini mung khe Ronoboti Reang, bini sala no lao Bikas Reang no, Najirai Para no lao, 2013 lao, 2014 o kaya o, 15 o ang san twi mai jaha, je san twi mai phuni mai ang khosto maimo, aini kahini no ang sa sanai, sani juo nang joto khnadi. Aini je ang khosto maimano sa sanai, 2015 theke suru wngmo. Ang je delivery wngha, delivery wngya aini wngkhe sono gonna khiya, aini chisung twiya ang delivery wngpaiye thangha Santi Bazar hospital delivery ha, aini chisung, aini twi song ang no tinangha nogo. Nogo tinaiye 1 mas tongha, 1 mas tongriye ang no clear khe paiye rao riye hoiha, rao riye hoiye pore o aini bwsai twiye tinang twiha, aini bwsai twi tinang twiye, aini bwsai je ang no khosto rio, mai mui songcha ri maya kaham khe, mui thao maya, mai thao ri maya, hinya ang no buo je sasti lao, khosto lao, chwrai koloi loge tongwi ang no je mase ma o ang no buo sasti rio, arbo ang aphek thu tongmano bachaya khosni hiya ang bono songchari sao, khosto khe bo songchari sao. Ri de suphini, bono de jai khe phini, bwsano de jai khe phini bono, aini bwsaino de jai khe phini. Ang aini songsarno thik khe ma bo yang khosto khe cholemo. Cholemo se ang no bo bwsa koloio bu buye no hoio. Oro ta tongdi, thangdi, bwswi singdi thang cha tongdi, hinkhe ang bwsa koloino twiye ma thango. Thangye ma tongo, nokha chiksa sonwi thang pho laya, thang laya khe aini twi song aini bwswi bwswi song tinang twiyo, tinang twi khe chaya bwsa, gorib bwsa, lachin siya, mani phaimino. Boni bwswi song ni bwswi song aini lekma tonghani dam bo kwrwi hiya aini bwswi bwswi mang pharno sa khe hiyo bo. Bung ang no hayok ye laye mani ang no khosto riphi. Bo ang no aswk hayok ye, bwsa ang le mma pho kwrwi, mpha pho kwrwi, ang le sunari se bwswi song bai tongo, bwswi song bai tongo hiye kose ye. Bung kok kwrwi ang nainai, lekha pho ang phwrwngnai hiye kose tinamo bo ano lekha pho phwrwngya, lekha pore tongma. Class 10 no test fail wngye, tei waisa poreni hiye hin tongma bung, ang phwrwngnai bai kwra phwrwngnai hiye bung tinang ye, bo ano phwrwngya, aini lekha pora pho nosto wngha, aini je jibon pho bungno nosto khe, bini yago klai ye ang. Hinkhe bini yago klai ang songsar khani thangba ang chinta khiye, Jisu khosto pho mai thung hiye tongjaha. Tongma se tongdi, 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 khosto maidei, maidei tongjaha tang bondon laha, bondon laiye nok tanglaiha. Nok tangpai poro uchi bondon paiha, bondon laiye bike pairiha. Bike pairima se khosto, aswk khosto khe loan la laiye tangye twisa laima se. Nini nok ya, nini jaga ya, aroni thangdi, hiye buo ang no. Bike cha cha kanai, gurenai, a ganja nungnai, arak nungnai, ang no buphainai. Uchi nukma nang ganja chot teng kai phiye, hor siya, sal siya, nungya ang no hor, hojja siya, chu hiya, buphinai. Hinkhe ang aswk khosto khiye tongsa phaiha, chasa phaiha. Horo pho ma thuya, ma chaya wngo. Hinkhe ang le tang jora khe bo tanai, cha jora khe ma chaya. Kheto mai jora, kheto mai tang jora hinkhe kheto saha satung tongma saha do do tangye. Mai nogo ka khe mai ma chaya, ang no rikhlai o aroni. Arpho ang rikhlai khe buok khe tuok khe hospital o klai riya ang no buokmo yakung himya khe yakung rogo ye. Naidi na aswk kha twiya khe ang nang no phunuknai. Ang hospital o klaimo nang joto naidi, ang nangno copy bo saya, ang no buokmo hospital o thangye ang no case khenai de hiye doctor sungo, ang case khe siya, tei waisa naigana ang aini bwsai ang tei waisa chubo de hinkhe ang khenai aini problem no bo ang khenai hiye saha. Hinkhe aboni pore bo ang buok ye tuok ye abo yakung buphai yakungo khururiye doctor thangye hamphi pho, arpho bo ano khosto lao, sasti lao. Aswk khosto laiye bung sasti laiye, arpho ang swijjo khe tongo, hor siya, sal siya, ma thuya, ma chaya, bini o thang thangye ma thuo. O aini kwrwi usung pho bini thangye khaisi tongdi khe bini thangye tongo. Hinkhe aini kok khnadi, no o thang, no o phuru khe tongdi khe no o tong khe bo hos tong dru dru wa chori buo o nokhla sor siye, nokhla sor phriye. Buo pho parani borok keha phano thok phainai kwrwi, sanai kwrwi. Hinkhe ang le ekta borok wngye jibon hiye, pran hiye tongo, aini pho jibon hiye bachenai nango. Hinkhe no nokni thangdi, roni nokni thangdi hinwi rikhlai khe ang le no thangwi. O he se gote o, waini se gote o, sara bosor ang bo khai tongmaya. Hinkhe bo ano hayok ye lama swngchar kani lama le, twi o thangphi bo, angno maya hiye kwrwi khe. Bwsa angno maya kheya kheya, bwsano bo maya kheya, bwsano bo logi tinadi. Nwng bwsa lanchu lama bo logi tina thangdi, hinse bo. Bwsano bo maya kwrwi, angno maya kwrwi singla. Hinkhe bo ano khe khosto rini hinde bo ano la. Bo ano hakhe khosto rini de la. Na khe bo ano hayok ye la khe bo ano khe khosto ri ma kwrwi. Aini wngkrayuk pho, ang self help group o group khama tongo. Julaibari block o meeting thangphu o sa thangye phaimi saha do, aro bo training khlaimi 2 din khlaima, 3 din khlaima, 2 din bai pairiha. Ek dino sa thangmi daidi phaiya hiye angno kerachi luye, saomo khamya thaha, kham khe ang aphun ching thuyokma se. Hinkhe akhe wng sa phai pho ang arpho, aini wngkrwi je phone saimaha tongba, ang swngchar khanai ba, hiye kosto khe chole tong. Bagan bauriha, bagan rem khuisa chaha, kheto bauriha, kheto rem khuisa chaha, ang beke chanai upai kwrwi, rang kho puisa marwngya, bwsano lekha phwrwngnai somoi wng tongo. Bo wng saimani bo angno rang yaphai maya khe, ang bo ma samung tang khe ang beke ye, aini bwsano chalokmaino hiye, aini palo pal hayani ang bati ma boha. Upai kwrwi khani bati bauwi ang ma chajaha, bati bauwi chamo se, bati bauwi no bwsano bo phwrwngthai, bati bauwi no bwsano bo ri bo rithai, kolom rithai, khata rithai, khoros khe chathai bo bati bauma bai, hinkhe bo wng saimani tongye, khoros twiye chari phaimaya, hinkhe khoros kheye chari maya khe, ang bekhiye bung bai bekhe swngchar khama, bekhe twi kha bai khanai, arpho ang bono swijok khe tongha, ang bekhiye khanai, bekhiye chanai, ang kha bo santi maya, hinkhe bung pho ang no naikhlainai nango, bihik hiye bo ano mane khe bung ang tang phano ma chanai, twi pho ma chanai, bo ano sabo rokha, bihik hiye rokha khiya. Mane ya, hinkhe ang bekhe se bung bai bekhe nukhung kha chanai. Hinkhe arpho ang bono swijok khe tongha. Hinkhe ang no klaha pa thungsa twiye, klaha pa thungsa twiye, aro nungye, chaye, nungye, chaye thangkhe. Aini wngkha o santi kwrwi. Nung chaye thangpai phikhe ang nung si bol totto bol phima bai swklang thaio buye. Hingmaya khe, bachamaya khe, nukha sapta koi tuio. Hakhe twi khe ang bekhe santi mainai. Santi kwrwi hinkhe, hakhe butwi pho ang ekdin khe police Baikhra thana o, Baikhra thana o call khe ma thwiya ma te officer thangma Roman neta sama phone khe khlaiwi phaiha ba phai ang help, ang sa help khe gadi phaiha ba phai khe ta o tinang nai de hiye saha mama khini mama khini ang sungha hiye ma thwiya ma te ya salo khe bo tangnai horo khe bo ma thwiya ma te khe. Nogo to bo hari bini thang thonai nong tongnai hinkhe ang le bwsa se sungkhe thangwi nai. Abono chinta khe se ang le waisa se bwsa kotor tong bai se. Bwsa bahai tong bai hiye ang le abono khe chinta khe asa soicho khe tongo, arpho buo ye tongo. Khai sasio buo, nokla sophe o buo, buro buro naisio. Kutai chini sophe sophe buo, ronokni bai kutai de lachi siya. Bu phone ha thangdi thangya. Rikhe phone ha thangya, lachi siya, gori sa, makroi sa, thakroi sa, giyan kroi ha, ronokni bai kutai. Bai kutai ni. Uchi bukya, uchi bukya, Roman madam no call khe. Ang no lahi khe bini madam na ano tei waisa khe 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 sadi hinwi samo. Hakhe khe nang kha hinwi samo se aini duty khlai ni ang tole sa thamwi no duty khai to thumwi hinwi hinwi tole ang bangma help maya wngkha. Aboni pore uchi ang no bukhe bukhe bo tongmaya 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 arpho ang swijak khe tongo ek din khe ang no belai khe bisi sadi. Ro nokni bai kuk thani, jemon tau kwrwng bini ma kwrwng nai, ro nokni bai kuk thani, Aswk mani, nwng borok ta hwdi, ajang nini bihik no ba ta hwdi, aini bihik no ba ang hwdi. Hiye sao, hiye ang khe bai kok phaiha, ang bo, acha, ang no, ang no bai se bwsa tongmani no, ang no saphang bai ang rwdi hinwi ang bai kok phaiha, ang no bai kok phaiha, aini bihik singwi thangwi ko. Nwkhai sapta tei tangha tongha, ano tongmung chawi tongmung, amo se bichara rok naina chini Reang ni somaj o bichar naiha, bichar naima se Chudri hiye kau wngha, ajang bai salaini hinwi khobor riha, khobor rima se aini bwtwi no kau chadi, ang khe aini bwtwi song khe lekha pora kwrwi aswk samaya, kau rok chadi samaya hiye phone o kau kaham khe sadi hinwi hinwi se. Sohoj karni khomotar karni hinwi ang no sakha, hino nokni bai khuk thangdi hinwi, hinkhe ang bo khaui dukho nangha. Aini bwsai bo ano riphukya, aini ma kwrwi pha kwrwi hinwi ang ma khe ta khe, ang no ma khe ta khe aro no bai khuk ma phaiha, bwsa ma hai loge tong, aini bwsa bo naidi. Aini bwsa ang bo loge twiwi ma bai khugwi ma horni 2ta o bai khuk ma phai naidi bai bwsla. Keha bo aini je kosto mai borok, sasti mai borok, nang phano sadi, nai sadi, ang bo tini tongmaya. Bai khuk phai. Aini bwkha bo je kosto mai no, dukho mai no, bwsa bai ni chudri o kau rima ang kau salai maya kheno, mani maya kheno ang khai ma phai aro ni. Aswk bwsai bai rikhe pi hoyo ye. Rikhe pi hoyo ye ang aro bo rikhe khe ba aini bwkha no tharok maya ye ang bai khuk phai ang bisi bo Monica bo chanai. Bo apek maha no ang chocolate bo chanai, ang chaya bo bono maha bo chari bo panong ha bisi Monica bo chanai ang hiya ang bai khuk ma phai ang no. Aini kok ang bono no aswk no thoknai. Ani lockdown o bo aswk bo ye, aswk to ye tongo. Lockdown o nukha pura 1 mas, 1.5 mas tongo. Thang keha bo khus khobor lanai pura. Ekmatro aini yakgu o khe aini wngkra, aini wngkra, aro ang mama, aro taklaimo thanglao, chwng tongo, chwng tongo hinwi thanglamo se. Gona khiya, bui bui thang bo phuk khe, to phuk khe, keha bo sanai kwrwi, hinai kwrwi, gona khenai kwrwi. Chwng tongo hinwi thang ko se lamo se, ang no aswk ban thanglai koto bo ha, 6-7 mas wngha, April o, May mas o ang no phaiye, April o bang phai la phai, April, May, June, July, August, September, to December, January wng tongha. Pura mas keha bo sa bo baiya ang no buakmo sasti remo abo kosto no ang sujjo khe tongwi wngya wngya ni bo ano rikhlaiya aroni thangdi. Ang le nwng bai le bo bai no koklaiha hinwi bo ano sadi ni ang no bai wngma bai. Aro parani atwi Guno didimoni aro parani ang no thanglamo maha bo saya maha bo hiya aswk kosto maimo thangbo maha bo saya. Aro Guno didimoni ni bwsai makchang topha Bokaphani thangye aro chamri kaiye tongo bungpho. Abo bang kose laiye bang masto chakri torma khe tongma ba bani wngkhang naiye ang thangjaha bang thangpho mana bo khe maya maha bo khe maya. Ang bani wngkhang naiye thangye kosto naiye aini bo prai bachai nango ang bo tongmaya ang le tei le aro bo thangya. Ang no aro nokni ma baikhuk phaiya ba, bwsai bwsani nok bo baikhuk phaiya ba, bwtwi wng bo ang no chaya wngya, aini jibon no bak yachak maya hinwi sa ba ang baikhuk phaiha, ang bini chakor bo wng chanai, aini sama no ang palongnai. Ang le tei le aro le thangsiya, ma ba ang no rutuk tongnai nang phi, ta rutuk tho, ma rutuk tongnai nang phi, ta rutuk tho ang no. Abono dukho kosto no sujjo khe maya, dujjo khe maya. Hougra rok, jagra rok, chudri rok bo ang no haya tamo sudi. Aini kosto so, aswk kosto no ang bo sujjo khe maya ba. Ang ano baikhuk thangma ba ang tei thangsiya aro. Joto khnasongma ang norokno asano saha, nang phano chisa.